Ɛn tɛkɛ ruac mi tɔt mi bä lät. Kä go̱o̱r gaarɛ mi wɛɛ wä jɛ video mɔ ni cieŋ wa̱a̱r. Ni di kɔn go̱o̱r dee liŋ ɛlɔ̱ŋ, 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 kuɛ concern kɛ kɛ. Kɛ ŋuɛ̈ni nuɔ̱ɔ̱rä. Ti kɔn i̱ ca life diɛn ca lath kä ba män. Kɛ piny, kɛ gaat ba kɛ gaŋ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn go̱o̱r ba liŋ ɛlɔ̱ŋ kɛn. Nɛnɛ ni bɛ ku focus kä kɛ ɛlɔ̱ŋ. Bɛ lɛr la cäät in tämɛ. But ram wi̱i̱ wä liŋ nɛ ŋɔaa bɛ ŋa̱c wä ŋumɛ luɔtdɛ. Mi wa wä liŋ kɛn. Go̱o̱r bia share gaar jɛn jɛ wa liŋ kɛn. Ko nɛnɛ ni mɛ la̱t kɛ mɛ. Ɛmɛ jiɛ ciɛ mɛ gɔaa. Min kualɛ lɛt jɛ mɛn jɛ tuɔɔk ɛ cäät kä ɣöö täämɛ nɛnɛ kawai. Wä na la wecɛ Africa. Tɛk te ŋuan te wä introduced. Kä te ŋuan tɔ introduced tɔ. Cɛ introduce kä ɣöö ba kɛ use ɛ ŋuɛnɛ kiɛ kä ɣöö ba kɛ lät kä ŋuɛnɛ. Cɛ kɛ lɛl nɔ. Cɛ kɛ lät kɛ ɣöö ba kɛ lät kä män kiɛ ba kɛ lät kä gaat. Kɛɛl in rɛydiɛn. Cɛ mi yɔl abortion. Ala wä ba gat ka̱m raar kä Mathifa. Cɛ naŋ Africa kä kɔn na wun thilɛ jɛ kä ɣöö ciek mi ruit. La dap ni ji̱n. Ilɛ gat mi li̱w ni in mi a ca kuth kä bi li̱w. Ca käm raar yäŋ gat mi dee tëk bä. Lakin kä kawai gat cäŋ dee tëk ba käm raar. Abortion cɛ naŋ Africa an tämɛ. Ri dhɔni naŋ ni Africa. Ɛ ɣöö gat ŋäc jɛ ɛ jɛn ɣöö ɛ jɛn foundation kä cieŋ. Kɛ ɣöö gat kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä ni wun system dan mi man kɛn gua̱n mi kɛ thil. Ba kɔn thiec kä ɣöö kä kɛn cikɛ te gat jɔɔ. Ma ca wä ɣän tekɛ gat wi̱n a ɣɔɔ. Bi lɔc na te ta̱a̱ ba wee ca raan ba̱ny piny kɛn bɛ wi̱c jiɛn. Kiɛ bɛ family diɛn bɛ nyɔk cuɔ̱ŋ ɛn gat mɔ i̱ duɔth ɔ. Ɛ kɛl mɛ nhɔk kɛn ɛ gat ɛ nuɔ̱ɔ̱rä wä mɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lakin ca nhɔk ɛ kawai ko kawai ŋäc jɛ wä gat ɛmɛnɛ. Bɛ ram mi dɔ̱ŋ bɛ nyɔk dap kä bɛ family mi di̱i̱t bɛ jiɛc. Ko kawai lo̱o̱ bi na ŋuan wec muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn nɔ yɛ ŋa̱c ko lia̱a̱ gan ɛ jɛn gɔaa ni jɛn. Ɛ kawai nɔ ŋu. So lia̱a̱ gatdɛ ɛ very important lɔ̱ŋ kä kawai. Gatdɛ wä ben nä ɛ very important. Kä jɛn nɛn kɛ wä yɛ gaat kä manikiɛn. Kiɛn Western world wä yɛ gaat kä manikiɛn bɛ wi̱c yɛn bɛ wä ŋa̱r ŋa̱r. Ci ran cär kä ɣöö dee gat. Kiɛ ci ran cär kä ɣöö dee ran derɛ kuɛn derɛ te ciek derɛ te gaat. Ci ran cär nɔ kä gat dhɔaar mɔ dak kɛn i̱ ri cär kɛn ca̱r ɔ. Mi ran thiec tämɛ mi yi jiön ɛ ji̱n bi kuɛn la jiön ji̱ yɛ kuɛn go̱o̱r. Lät ɛ ji̱ ɛ tɛny inɔ. Ɛŋɛ ni yɛ go̱o̱r bä kuɛn kɛ ɣöö ɛ gat inɔ na mɛckilɛ kɛn. Ɛ ji̱n mëë di America ɛn kawai inɔ. Ɛ nyɔ mi dɔ̱ŋdiɛn lät ɛ kɛ ciek. Ciek tɛ te ŋuan te nööŋ. Te jakä ba dap ciek ba stop kɛn cɛ naŋ Africa. Kɛ go̱rɛ ɣöö Africa ci wi̱i̱ te gaat te ŋuan kɛ jɛn Africa population in di̱i̱dɛ kä ŋotkɛ mɔ dap kɛ rɔ̱diɛn. Cɛ te diaal ɔ kä ɣöö ciek ba tuɔm. Cɛ bi dap cɛ nööŋ. Ɛ ɣöö ciek bɛ gaat ka̱m raar mɛnɛ. Mi gat ka̱m raar ni kä nyin ŋuan bi gua̱a̱r dap a dup a jiee ci ri nyɔk dap a nyɔk. Tekɛ forces ni ti ŋuan te nuŋ te naŋ Africa. Te ba ciek ba jakä ɣöö ɛ bɛ kään ɛ bi dap. Ŋäc jɛ ɣöö ciek ɛ jɛ ram nan in min dap gat kä bi gat bɛ gat mi dɔ̱ŋ nyɔk dap. Ŋäc jɛ ɣöö ciek mi ɛ thil in tämɛ wut ma thil wen ɛ dee wä thi̱n. Ɛ jɛn kuël ŋa̱c ɣöö thil ciek kɛnɛ thil gatdɛ. Kiɛ lia̱a̱ ciek kɛnɛ lia̱a̱ gatdɛ kɛ kɛn gɔw ni kɛn kä kawai kä ɣöö bi wut bi li̱w. Kɛ kɛn gɔw ni kɛn kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Lakin kä nuäärä kɛ ta̱a̱dan na wän la gɔaa ni lia̱a̱ wutdä kɛnɛ ciek kä lia̱a̱ gatdä. Mɛ a wee inɛ nɛ ba ram kɛl ba nä mi te ni wut thi̱n kɛnɛ ciek. La gɔaa ni ɣöö bi wut bi li̱w. Ku ba wee nɛnɛ ni ciaŋ mi a ran wä nä guëë kuur kä kɔn. Ba wee kä wut mɔ jɛn mɛ a nä. Tɛkɛ ciek mi ba̱ny piny. Mi ya wä ɛ yɛ kuɛn. Ba wä ɣɔɔ. Ëë ken cië mɔ dɔ̱ŋ bɛ wi̱c. Wut ɛmɔ bɛ cuŋ. Bɛ gaat dap. Ɛŋ ba wä dap gaat ɛ wut mi dɔ̱ŋ bä. Lakin te ba dap dɔ bi a gat wut ɛmɔ. Ba wi̱c wut ɛmɔ ba cuŋ kɛn. Ɛ ta̱a̱dan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä nɔ. Wä mɛn ɛn tha̱a̱ŋ nath rɛ ŋuan bä lɛl jɛ nɔ kɛn. Mi no̱o̱ŋ ni cät ɛmɔ lɛ ŋu. Ɛ ɣöö kɔn tämɛ. Tɛkɛ innocent. Kiɛ nɛy ti ŋuan. Te tɔ gaat, kä tɔ nyier, kä tɔ man. Te ya näk kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. From 2013 ɛ kua tuɔɔn ɛ ko̱r. Kuɛ mäni walɛ. Ŋa̱cnɛ incident bi ta̱a̱ Nasir ɛn ɣöö tëë cɛ thuk ɛlɔ̱ŋ kɛ gaat kɛnɛ man. Kumɛ mi nan tekä Jubɛ wanɛ mɔnɛ. Mi nan lätdɛ ɛ policy mi a gɔ̱a̱r piny kɛn. Mi kɛn ni nɛnɛ articles tëë a gɔ̱r kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä ɣöö dee näk ni nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛn i̱ duɔth ni 19 articles te ŋot ka̱n implement. Wanɛ mɔ nɛn tämɛ min dee ku la̱t kɛ kiɛ min dee ku la̱t yɛ gaarä. Wunɛ mentality nan te kɔn. Kɔn nuɔ̱ɔ̱rä mi la kɔn nɛnɛ yɛ. Ɛ ram mi te guee kuur ɛ innocent. Wuni ciɛ ŋuaar lɛn ilɛ nyɔk guey. Ko tämɛ ja̱a̱ŋ mi wäk kɛ mɔ mi la wa män wa näk kɛn gaat ɔ. Ŋa̱ckɛ kɛn ɣöö kɛ innocent nɛy ti wa näk kɛn dɔ. Lakin wäkɛ intentionally kɛ ɣöö jɛn tekɛ mi kua fulfill kɛn. Ɣöö ŋa̱cɛ kɛn ɣöö gɔy dhɔaar ɛ ciek kɛnɛ gat. Mi wi̱i̱ thil in ciek kɛnɛ gat. Kalas ma dhɔr ɛ jiääk. Ɛ jɛn in la̱t nään ɔ kɛn. Ɛ jɛn in nɛn jɛ kɛn ɣöö gaat nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ män nuɔ̱ɔ̱rä kɛ nyi nuɔ̱ɔ̱rä. Ca guic kɛn la ɣöö kɛ innocent. Ca guic la ɣöö kɛ nɛy ti ci te ko̱o̱r. Guic kɛ kɛ kuaŋ kɛn enemies. Kɛ kɛn nɛy ti kua lo̱ ɛ kumɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛnɛ nyi nuɔ̱ɔ̱rä kɛ män nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kɛn nɛy ti kuɛ lo̱ ɛn kumɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn nɛy ti̱ni. Kɛ kɛn ba gaat nyɔ dap te ba kumɛ nyɔ jer jer wukɛn. Kɛ kɛn nɛy ti kuɛ lo̱. Ŋäc jɛ ɣöö ŋuɛ̈nɛ ti̱ni. Mi thikɛ män te wä dap kɛɛl kɛ kɛ ba wi̱i̱ wä dap weni. A jɛn i̱ lo̱k kɛ kum ja̱a̱n ɛnɔ. Min dee kunyɛ wä nɛ lät yɛ ɣöö cap ja̱a̱n ɛmɛ thɔl rɔ̱diɛn. I̱ ba män nuɔ̱ɔ̱rä kɛn gaat nuɔ̱ɔ̱rä ba kɛ wä näk kɛn. Kä ca nɛn la ɣöö kɛn i̱ te tɔ innocent. Min den kul gui̱i̱n gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn ni kɛ innocent bɛ wul la ŋu. Kä ma la wa kua kɔn wa kä naŋ kɛn. Tin kual cam gaat kɛnɛ män. A can ba gaat ba kulɛ na buɔth. Kä banɛ kuakiɛn banɛ päl gaatkiɛn. Ku ŋa̱cni jɛ ɣöö mi wa wan kä naŋ ba ri gaatkiɛn kɛnɛ mänkiɛn ba kä na buɔth. Banɛ car nɛ yɛ kɛ nɔ kä cɛn mi wäkɛ kä kɔn ca car kɛ nɛ yɛ kɛ nɔ. Logic mɔni ma te kɔn. Jɛn ɛ logic bi ta humanity. Lakin cɛ i̱ go̱r ɣöö ba apply kä nɛ yɛ ti cɛ kɛn tɔ. Logic in derɛ apply ɛ logic diɛn. Lat in lat kɛ nɛ kɔn kɛ nɔ. The same lat in an lat kɛ nɛ kɔn kɛn. A jɛn nan in dee lät kä kɛ bä a jɛn nɔ bɛ duɔr bɛ ri stop. Ko̱ŋ in mi la ba ciëndu. Mi la ba i̱ ba attacked. Ɛ bä kuak ku bä kɛ naŋ. Kä thil mi la di kɛ ŋä. Ɛ yiŋ duäc mac. Kiɛ yi mɛ cië mi däŋ ŋɔŋ mi di ɛ lät kɛ ŋä. Cɛ idɛ mɛ päl mɛ dhɔru. But mi wi̱i̱ mi nɛɛni mi kuŋ affect negatively mi wi̱i̱ wä la̱t bä ben dhɔru bɛ päl. Mi dee nyɔl ɛn lät yɛ jɛn wä gaarä. Wuni mentality mɛni mɛ te ja̱a̱ŋɛ. Ɛ jɛn banɛ use ni jɛ mi wi̱i̱ kɛ wä ben. Kɛ ben inan in bekɛ kɛ. Tanɛ kɛ na bä te dee wä kɛ wä yi wee kä mɔ kä kɔn. A jɛn nan kɛl go̱o̱r bia ŋa̱c inɔ ko gaat kɔn ma nakä kä mɔ. Nakä kɛ intentionally. Män kɛnɛ gaat ma nakä kɛn ɔ. Nakä kɛn kɛ ma ŋa̱c kɛ kɛn ko ma cikɛ wä wi̱i̱ ni kɔŋ jɔɔ ya policy ni ya kɛ wä learn kɛn. Ɛ kɛn kua apply dhɔran tɔ kua apply kɛ kɔn. Mi wi̱i̱ nɛn nakä gaat kä nakä män ŋäcni jɛ ɣöö ca ciɛ mi yɔl crossfire. Ɛmɛ diɛl yɛ kɛn. Diɛl jɛ lät.